นี่เราโน้ก็ยังต้องขนาดผู้ซึ่งนายจะต่อกองทอกsini lumpur deh kan tadi nunggu nyentong karena busuk tong lagi pura nok bar kesang ke pai tong nok bar sisi kamu sih nak rabakan hang ulai kamu ke yap hang kelai tonggo ora thangani sang busu kong khe tak gari salang mathana ni rong nai je oi nai de boi tui kai to mai rong ro yang rong nang phunung nai vi tong de besok benai thong ni rong nuk khana mondir gat omna hu mondir gat ni rong nuk ni ma khana sung nai thong nai din ni rong mondir gat omna hu rung bai kawai thang dong mai nak ra bagan no nong nong ini makan lah. Lai orang rong asal ni rong se orang ni guys kami mau nak rawa bagan no. Lai sini barang kau naik dia susu harus susu kematang zada bay. Nong nong ini makan lah. Hai kalau kesemua tong jauh. Nirong nai de dumbur ulai amono sithebo amo themani no ayang nakra ding tui kotoma themlo ulai lama rok snamui tong nirong no tong no ma kana ulai amono dumbur amono dumbur thebo ulai amono themaniนี่เราโน้กันมาขนาดบุษนายทอกลามาตัวเอกดำหายนะอันนี้การเราปูระนอสสิ่งไปขนาดอะไรเราโน้กันมาขนาดนี่เราแกเรานี่เราเต้นกะหานายทองนายอันนี้แกอันนี้channel nó nãy biết tông đế cái ăn vậy lo cái tông đế tay cả hàng nó phun ngay ta vào hàng rai ni bang ấy bà tir thom mela bà ta vào sangranti mela ni bang ấy besok ready khai jak đây besok cả cái sna jak dugan nok seng ấy tông bay cơ dugan nok cái bang mas nam tông bay cơ ăn nó phun ngay như rong nãy biết tông đâu nãy tông đế ang tak phunu hanya ni rona tui phai ma rok te mai yang ku phu rok ni rona ang phunu ne sin rong nai tong de lama to haya la leng ka lama haya do gari rok hai spung mai siu ngos tong bai bai kana rona tang phunu hoi nai nai wi tong de te max rok sanitize rok use kai lai tong bai de te distance tong bai de lama haya tabok sin lama snai tong o ang mana ragra nai gari kahang ka salau gra na rong no ni ma khana suk tong thong ulai bui bu picnic thai ni tong bai bu ni rong nang phunung nai lai na di pura silong hai ulai dugan chengai tong bai ge tak tir thomuk hoite ba tak sangranti nim bangai ni rong no ni ma khana nai di pura tong ni rong suk no goi đây này thật thong này anh bang anh rong này với tông đi anh đi lo kìa vợ bên này thật thong đi rong nó cái tôm mà khá
lengka nai thok tei tong thok sini Tripura wo notice engke tabok ang nirong no phunung nai Sangranti ni bangai busuk ready ngui tong tei busuk nai thok tei tong thok nirong no kuni manai tini ang nirong no phunung nai nirong nai tong di do ang phunung nai nirong no tabok tui bahai ke baklai tong nirong tabok no kui manai ang nirong no kui ma khana tui busuk nai thok rau lei tui nai jak nai bangai busuk kaham khe khlai ro khana tong thok tei nai thok ri sam ro kai jak nirong no kui no tong khana busuk nai thok nai de real ni semo na de tui phai wi tongo nirong no kui no tong khana ngai tei nirong no kui ma khana busuk nai thok ang nirong no tei bu phunung nai nirong no kui no tong khana ayang tui phai wi tong ban ni busuk nai thok tei tong thok ngang nirong no tabok tei nem phunung nai ka ha nirong nai tong de mayung ku phurong nirong nang phunung nai nirong no kui ma nai busuk nai thok pura Sangranti ni bangai ulai oro tomazani khainai dog rok snam jak jotono nirong nang tak phunong rok snai tong bai ge nirong no kolong na nok tongo nirong no kui ma khana nai di dugan rok snamui tongo segang ni hai ke snai tongo nirong no kui tong khana busuk nai thok nirong nai di busuk nai thok pura puja ni bangai ready khlai khai tongo ken rong nang kaisa phunung nai ulai mayong ko phusini lai buma ni rong no ni tong khana busuk nai thok omo pura Sangranti mela ni bangai nai di busuk nai thok ken rong no khana busuk nai thok tei sini Sangranti ni bangai sini haiteba Tripura sani holiday ni klai kha kaisa busuk nai thok tong thok joton Sangranti siwon ni rok bahai bu tong thok joton ni rok no ni ma khana ulai ready khaijak ni rok no ni ma khana oro mela kotoma nungo ni rok bu nai phaide tak ni 13 no ro lengka mela ang nai 14 tak nai 14 jora mela busuk nai thok ni rok no ni ma khana joton phaibe oro hasal rong ni phaibe ready tong bai ni rong no ni tong khana joton hasal rong ni phaibe oro dugan rok phaibe bo pia ba oro no sap ta kaisa pore rok phai tong phaibe bo ni rok no ni tong khana busuk nai thok ang ni rong no phunuk phinai ni rong nai bi tong di age ni hainglia pura lama rok bo snamui tongo snajak tongo tei nai di ni rok busuk nai thok yang rok ting tui rok phai tongo ni rok no ni tong khana nai bi tong de ni rok phai di 13 no busuk nai thok tei tong thok ni rok no ni mang khana oro lengka mela phorong ke lengka nai thogo ngang ni rok no phunu kui tongo lai nai di ni rok joton no ni mang khana